Mata upu iwa, o le feava ngai o tangata o Israelu manu ese. Ua uma nei mea, o nao maile ia te a uali i ua whape mai. O le nuo Israelu, ma le au Faitaulanga ma Salevi. Wa latou le vavae ina i latou ai tangata o nu ese. Aolo o fai e tusa ma latou me ino sia. O sa kanana, o sa heti, o sa perise, o sa iepuse, o sa amoni, o sa moapi, o tangata ai kupito, ma sa amori. Awa latou fai a vai o latou wafafine. O i latou ato mo latou watali. Ma ua fefiloi le whanau pa ia ma tangata ia nuu. Ma ua solo muali i mawhai pule i le nei anga sala. Ua ufa alongo i le nei mea. O na usa ia leo lo ofu ma lo ofu tala loa. Ma o futi yo ulaulu. Ma lau ava. Ma o nofo i lalo ua sengia lo mauli. O na potopoto mai eile ia te awo i lato umana mata tau ia fio ngā lea tuo Israelu. O no le anga sala le tawheanga. Wa unofo foi wa sengia lo mauli. Wa o i le taulanga o le afiafi. Wa o i le taulanga o le afiafi. O na utu la i lea ai lo utinga. Wa saia lo ofu ma lo ofu tala lo. Ma wa uto tuli o tuli vae. Ma whaalo lo atu wa ulima ya Yehova lo watua. Ma ufa pe atu. Lo watu wae. Wa o mama o masiasi te pae o mata ya te oe. Lo watu wae. A wa te lelo mato leanga wa o lunga o mato ulu. Ma watu putele la mato wanga sala. Wa o la vaile langi. Talu ono po mato tama. Wa ya i mato leanga sala tele wa o ile aso nei. Ono lo mato leanga foi. Watu ina ai mato. O matou tupu ma matou faitaulanga. I lima o tupo ia nuu i le pelu. Ia tafia ma ia vetea. Ma ia maasiasi. E pei ona fai i le aso nei. A o nei ona po. E pei o se e moitiiti. Wa ia te i matou le alofa ma ia Yehova lo matou watua. Ina ia whatoe ina ia te i matou o e ua sao. Ma ia tu ina mai ate i mātou se whao i lana mea pa ia. E whaamalamala mai nai o mātou mata i lo mātou watua. E tu ina mai ai fo i se o la tanga i titi ina o fai i mātou mapolonga. Awa o polonga i mātou. Awa le tia ina i mātou e lo mātou watua. Ina o fai i mātou mapolonga. Awa ia whao o iate i mātou le alofa i lumo tupo peresia. Ia tuina mai ate i mātou le o la tanga. Ia whaatuina le whale o lo mātou watua. Ma ia teuteuina mea o iai ua le petia. Ma ia tuina mai ate i mātou le pai Uta ma Yerusalema. O le nei lo mātou watua e. Se a ea la mātou e whaia tuai ina wa e whaia nā mea. A wā watua i mātou au poloa inga. Na e polo ai mai ai au na le au profeta o whape mai. O le nuu tau teo i ai e whai mo au tau. O le nuu le ua leanga. I le leanga o tangata o ia nuu. Ia lato me i no sia wa tutumu ai i le itu ma le itu. Lo lato leanga. O le nei. Au atou te avatua o tau wafafine o lato watalii. Awa foi tau te au mai o lanto wafafine ma o au tau watali. Awa foi tau te sa i dia e whaavavause me file muai i latou. Pe manui ai i latou. Ina ia malolosi ai o tau. Ma i o tau ai ai i mele lei o i le lau ele ele. Ma fai ai mo o tau watali i e whaavavau. Wa umona o mai o nei mea uma ia te i matou o na o matou wa mio leanga. Ma la mātou wanga sala tele. A wā o oelo mātou watua e. Wa e la vea i mai. Wa le whaie tu samalo mātou leanga. Ma wa e whaasau ina i mātou whaapenei. Ato e solia i mātou au polo inga. Ma whiawanga i matangata. E whaia mea e inosia.
e te le toʻasā mai ai ea iā te i matou se ia faaumatia i matou ina ia leai ni e totoe pe faasaoina Iova e le tuo Israelu o oe o le ami o tonu auā ua faatotoeina i matou ua faasaoina e pei ona fai i le aso nei faauta o iou luma i matou ma matou agasala auā e lē mafai ona tutū i matou iou luma ona o lenei mea